Mutumia omwe ni arekereirio kuma njera-ini ya atumia a Embu thutha wa kurihirwo bail ya ciringi 30,000 mbeca baribari iria araremetwo ni kuriha. Rosemary Murugi uria wiriga kuhuranira giturwa kia mubunge wa county ya Embu haturitwo thina-ini uria arageragira njera-ini hamwe na kana gake ka mieri iri ni mubunge Njoki Njeru. Murugi augite ndaronaga irio cia kuigana njera-ini na uguo ugima wake wa mwiri na wa kana gake urari ugwatini. Na nyitirwe kuma kiumia kithiru nirare na kana kanini guku njera ya Embu Prisons na ningucokeria mheshimiwa my women rep ngatho muno nundu wa guka kunduta ona korwa twari kinyang'anyi ndore nake twari arata tuko twari uthu nake so niracokia ngatho muno nundu no abata guka kunduta nundu ria nanyitirwe ngioka ngitonya guku ndia nabata ku raise body ria netetwe niweka wega nundu wa guka kunduta na guku ndarite kwa gwikwega uguo muno nundu andu aria mena twana tunini ni marare thina muno nundu tarure mo wina kironda ndukarega kuruta wira no nginya urute wira tandu aria engi ove na tena mwena wa murire wa irio mutumia we na kana nda akure irio maita mengi niguo abata kuona eria ria kuongia nundu abati kuongia mwana for 6 months uteko irio so guku ndarite kwate kwena special food ya kuvatumia aria matarongia so wa mama wenye wako na watoto aria mena twana tunini marare thina muno guku ndari njera na nerwa guku njera ino na ina mwana munini wa mieri iri na kuvitukira thibitari kwa thinjitwo nigethagie mwana kana kuvitukira CS na nita mutumia na nita mama county na gwa ningwirutira nigetha mbuke ni murute maundu menge mothe maciragwa imu munjera tondu thina wa njera nitwese gutikora gwi gikeno gutukute kwa kwina haleluya guku ni kwa mathina mengi muno ina mwana munini mwana urenda kuonga na no urenda kuria nigetha mwana one gia kuonga na guku njera mundu ndacaguraga kiria kunywa kana kiria kuria ni kiria reterwa na kuba twina gikeno kingi muno na turi akenu tondu ndiria mundu enyumu atari bakuvi mwana kwina ngapu nene no atugire Ngai arathime mheshimiwa ni gukora no aturetera mundu uria turatunyitwe akinekara tutakumona kwa mavita mengi na tukiuga ni wega muno tondu mheshimiwa na ngoro ya gutethia na kuvitukira kana kara kanini gatibati kurererwa kari vandu kavingiritwe tondu ko gatina maveti wa monte